Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum Bos Bis, ketemu lagi bersama Oting di sini di channelnya Tong Bos yang siap membantu masalah Bos Bis semua. Nah Bos Bis, kali ini Oting mau mereview ini ada obat Mixagrip flu dan batuk. Tapi sebelum ke pembahasan lebih lanjut, Oting mau disclaimer dulu, Oting bukan tenaga ahli kerja kesehatan, tapi Oting tahu informasi tentang obat ini berdasarkan website ataupun tulisan yang Oting baca, seperti itu ya. Oke, jadi Mixagrip flu dan batuk ini adalah obat yang mengandung paracetamol, dextromethorphan HBr, dan pseudoephedrine yang digunakan untuk mengobati gejala flu seperti demam, sakit kepala, hidung tersumbat, bersin, dan disertai batuk. Untuk indikasi umumnya ini meredakan gejala flu seperti bersin-bersin, hidung berair, hidung tersumbat, demam, nyeri kepala, sakit otot yang disertai batuk. Oke. Komposisinya ini terbuat dari paracetamol, dextromethorphan HBr, dan phenylephrine HCl. Dosisnya ini dewasa dan anak di atas 12 tahun itu dewasa di atas 12 tahun itu 3 sampai 4 kali per hari 1 kaplet, atau untuk anak 6 sampai 12 tahun itu 3 sampai 4 kali setengah kaplet ya. Untuk aturan pakainya harus diminum setelah makan ya Bos Bis ya. Jadi kalau misalkan Bos Bis mau minum obat ini harus makan terlebih dahulu. Terus ini kontraindikasinya hipersensitif, pasien yang menggunakan obat-obatan golongan MAO inhibitor, penderita diabetes mellitus, penyakit jantung, hipertensi berat, penyakit arteri koroner, hipertrofi prostat, dan hipertiroid glaukom. Perhatian, selama minum obat ini tidak boleh mengendarai bermotor karena emang efek sampingnya ini bakalan mengantuk gitu ya. Lalu hentikan pengobatan jika terjadi susah tidur, jantung berdebar, dan pusing. Jika gejala tidak hilang selama meminum obat. Jika gejala tidak hilang setelah meminum obat ini selama 7 hari disertai demam tinggi, segera hubungi dokter. Efek sampingnya ya tadi ini tuh bakal menyebabkan kantuk, bibir kering, penglihatan kabur, mual, muntah, kemerahan kulit, dan reaksi alergi. Ini untuk satu stripnya ini tuh isinya ada 4 tablet ya Bos Bis ya. Nih 4 tablet. Untuk harganya setelah Oting cek di website itu ada yang jual dari harga Rp2.000 sampai Rp3.500 per stripnya ya. Oke Bos Bis, cukup sekian untuk review kali ini. Semoga bermanfaat. Jangan lupa di like, comment, and subscribe. Assalamualaikum.